Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó gurúfor báiyain, gom asó né? Ó, yián to bout dine no matir. Te ehón Arkanor hálot to betola báiyain. Hálot to beci bigera mikkama. Ziín Moge zulum gorer, iín to hodor bar ói zargói. Din bodin tarár gulami zindigi dil gorí óre gorabar. Te kessú mozur óre hotá hoó zaibo. Foila sátot mare ziín Arkanot mare aikka hotá asé de, iíno beci duk far. Hono mikkátu modot todot to nuaiyér, modot aiti rasta bon gorí diye military ye, eha Moge yó ziín tarár zaga ókkol asé, iínottún hono mikká aitó no der. Te endilla hálot mare bidecottú yó modot gorí no farer. Ó Allah, edin aikka hom mare telifon goillám de. Ére zedún Rohingya ókkol asé, lorasora goittó yó muckil, aró ziín kemor hudún zimmadari asé de, ítara yó beci zulum gore. Beca beci endilla hodor bari eri añárar koume mokabaila hondilla gorí, yián to tuáñra zano. Ar ziín or part asé, iínottúno endilla fuain cuain Mogore diya forer, training dibolla, tarár foujor mare gólibolla. Ar den tará yó dode military ye bola zuri endilla aikka bottí yó loi giyé, ye de era de baf mare kessú ítara kessú der. Ar kessú zetará dina fare ítara dukkót, taráttu aró uzan thiañ diya foré, ítaralla buli hoó, ítarar family lla hoiyóre endilla gorer. Eha, ziín Cok Yum mare lorai soler, iínor mare hás goríyore Rohingyar fuain ziín niki military ma training ókkol ail de asé, iíno estemal goredde dehá zar, ar kessú añára Rohingya báiyain honó wojá sára, honó moksód sára moredde yó dehá zar. Yalla, military r fúañti zaiyóre lorai goille Rohingya koumor honó faida óibo de no, bos bana nuksan óibo de, ar mora ziyán asé yián gozobor mora boni zargói. Kiyólla bola zuri di deire héndilla gorabar de yiánolla. Eha Mog ziín asé ítara héndilla dekíyore, mora dekíyore Rohingya ókkolore aró noforoti nozor loiyóre sar. Ziín or part asé ítara. Eha ziín héndilla Mog bagi mare zimmadari gora diye de híinor yó gom hamot no di. Átiyar edde doso no di, kiyólla ulda maribo buli. Te hísabe tarare barra da, zuta fusa, bad, ho dua, iínore héndilla gora der. Eha ziín Mog bagi ókkol Mongdu Budi Dong asé, ítarare honó beton kessúre 6 mac, 3 mac endilla zai zagói. Te endilla hálot mare tará family hañsé todde foóñsaibo uániyan. Tará ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarattún dahaiti gorí gorí mone hoó de endilla goríyore lizai, ín loiyóre tará giya gorer kessú bisiyóre tarár family re endilla thiañ de feçá. Endilla hálot mare Rohingya ókkol beggíllattún gocá hár, duk far, iín dehá zar. Eha, ziín Budi Dongor mare asé, hás goríyore tará ehón information ókkol leak gorí no farer, dukkór hálotot ziín niki lainor mobile asé, iínottún hotá hoilé yó Mog ókkol táke, yáto Mogor tabbe ziín asé, iín táke, ítarar torfóttun endilla sáf goríyore hoibólla tarár ódde sáñza ziín niki Mog bagiye Rohingya de híanolla buliyóre dedde, iínor hotáre buzái no farer. Kessúye buzáile yó endilla durumikká aiyóre diyóm mare network fa, yiánottún endilla gorí buzá, ar híinor direct call mariyóre hoó fore. Eha, iín óilde Rohingya koum public asé de ítara duk far, ar ziín bazar azar, duan dara, hátkana duk tokolif goríyore hár de ítarar gíno Mog bagiye ítarar bada dinna malor dol goríyore hári lizar goi bori, héndilla kessú hári ammar ar kessú ziín tarár fiçor bek asé de eçé boriyóre. Héndilla loi zargói, duan bondo faile duan yíanoré báñgiyóre héndilla gorí lizar. Yáni din bodin iín soledde kélaiya. Eha, Rohingya ókkole iínoré kessú hoódde gile mingila kala ókkol yián kala nainge mohou, en koiyóre hoór, tuáñra kala dec no. Tuáñrattú zaito mone hoile deçé mone hoile zogói, tuáñra Bangladecór mazé zogói, yián tuáñrar dec no, en koiyóre endilla domki der. Rohingya ókkol ar uzan hoibolla rasta nai kiyólla, hoile zulum gorer, marer, guli marer, sabor marer, yiánolla hoiyóre. Eha, Rohingya koumor átiyar dóijje de hodún asé de onora hoi faro beggílla, ziín hoggúa asé. Toi eha ARSA asé, baade RSO asé, ar kessú gura gara din asé, kessú nizor power hásil goríbolla héndilla kessú asé. Eha, ziín test gora fore, Eçé kessú Ruáingga koumor nam loiyóre átiyar dóijje, dóriyóre nizor pawar baraibólla kucíc gorér. Átiyar hoóde hían duniyar mare ze átiyar dóribou híte nizor pawar, nizor bol banaibólla bóliyóre átiyar dóre dóite gile manúic híbar dóil hóraf duniyar mare honíkka boni nofaré. Há, omanúiccúa zibá híba pawarful boni nofaré, kintu omanúiccúa zibáye insáfolla, bái boinaindóre, baijjáre, decóre héfazot goríbolla zodi átiyar dóre dóite gile íte pawarful ó, bolola yó ó, kamiyab ó, ar zominor ador hoóde hían tarár fottí gulár abasottún endilla niyole. Yián óilde, yián ziín añára Ruáinggar átiyar dóijje de faáthi hítara koumolla, zatilla, hókolla, insáfolla goródde hían óine noó hían onorár dilor bútottún goliyóre onorá hoói faribá. Yiánolla ziín ARSAr membar ókkol asé, ítara becadiya Arkanor bútore héndilla asé. Ar taráttu honó femili nái de noó, taráttu yó femili asé. Tarár femili ziín asé, ítara nizam mare luwai honódilla koumolla bóliyóre gorér, ítara kurbani der, héen hoóiyoré sofor goríyoré boói táikke. Azikka utikka tarár héçe femili loi dol óibolla aiyér dóite gile, tarár endilla kessú koumor bútore tabbe asé de ítara lagai diyoré zulum gorá ba aró dhoilla bodhoilla héndilla elzam ókkol lagaiyóre basai de. Yáni tará imandarir sáte ziíne niki goré, ítararé imandarir hádiya hísabe ziín koumor goddar asé, ítara de. Ehá, ar hodún ziín niki añára Ruáingar ARSAr híin asé, ítarattúno ózode nizor fuzzíyan félaiyóre tará yó muram mari zindigi gorér, tará nogorér de noó, ítara mehénnot gorér, ar training der, toiyari gorér en hoódde. Ekshon man uaiyé toiyari mara asé, ar hítara kintu nizor nize age powerful banar, ar tarár mojeng hísabe R2P der dóite gile fúañti zaiyóre hátkara modot goríbo goi de, direct zaiyóre modot goríbar rasta nái. Héndilla hoódde yó dahá zar, ar ekka da taráre becadiya iye allegedly héndilla kessú Rohingya hoóde, ARSA ziín asé híin Bangladecór BGB, hítara Bangladecór bordaror security dibolla buliyóre hás gorí hítara training ókkol diyóre toiyar óiye de, endilla yó kessú yó hoó, kintu honnán sóiyi honnán gollot añára to hoi no fari, añára nize baze éçe zaiyóre no dekír de hísabe. Kintu nize héçe accílam diya, héçe hoddúr hálot sole, keén sole, iín to zani. Ehá, Rohingya koumolla zodi tuáñra átiyar dóijjo dóijjo gile, tuáñra sóiyi dile zodi ham goittá, edún hotá honíkkor loi noóito, ar héçe átiyar dóijjo de faáthi ókkole honíkke crime nogoré de nái. Beggíline hosúri goijjé, beggíline fózzat goijjé, beggíline endilla ezzone ezzone maijjé. Héndilla maille yián no aiyé de, tará beggílin basi giyé goi, honíkke saf sutura no. Yiánolla buliyóre beggílinottún mili zuliyóre hál gora foredde, moksód ziyán asé, yiánor uore za foredde. Ehá, ziín lidar asé, lidar híine ítara manúic maijjé, ítara hóraf manúic, eén hoiyóre tará ki gorér, baári zargói, kintu tará foóila mari baiccót, gorí baiccót, sáñtiyo no de. Toi tuáñra ze elómdar, tor torika zano, sikence zano, ar kanun buzó de manúic, tuáñra hítara gorédde héçe kanun kiyá no bano? Kanun kiyá cíkai no do? Endilla gorí gorá foré de, endilla gorí óre nezam gorá foré, endilla gorí óre ham gorá foré, inor óre target gorá foré, endilla inor óre target gorí no fare. Hítara to bos bana jihador waste tor torika no zanileyó, tará ziyán goijjé híyan duniyar muúntu Rohingya koumoré fúçaiyóre tulí diyé. Añára yar age to Rohingyar abas no fúni, 2007 baade lótiyóre duniyaiye, 2012 lótiyóre héndilla dekédde na. Toi híinoré fúçai tulí diyé, há tuáñra híinor mare kanun bano na. Kanun banaiyóre hítara sáñti diyóre taráre uggúa professional army banaiyóre Rohingya koumor zitolla buliyóre, Rohingya koumor azadilla buliyóre, héndilla gorí banadde ói dekíle tuáñrattú criticize goron nano zorurot no, tuáñrattú zaiyóre loráiyo gorá no foribó, tuáñrattún bos bana taráre héndilla manage gorá foredde. Onorá zodi management nan ziyán asé, yiánoré goródde ói dekíle, Onorá fonná foijjó de hín zebok bóri nogoríyoré, onorá zodi hínoré estemal gorí itarar hamoré zodi manage goródde óite gile, management ziyán asé, yíanoré hás goríyoré, cíya miyak óde ham hínoré uzu goré de híanoré management hoó, hían uzu gorón nogorón tuáñrar ham, ar tuáñra zodi koumolla sóiyi ham goródde óite gile, koumolla azor asé de óite gile, nizor zominolla furedde óite gile tuáñra management ziyán asé yíanoré goríba, naki hítara hóraf, hítara hóraf manúic, hítara loi añára loi honó taaluk nái, hítara Rohingyare represent nogoré, hítara endilla endilla hoóde hín, hín foror maincé hoóde. E hítarare hoóte giya gorá foré, hín endilla hín loi honó giya nái hín. Hoiyé de kiyólla hóraf, kiyólla hoiyé de ki nozané de ki asé de ki zorurot de hín hoiyóre tuáñra tuaiyóre hín goró na. Yián be añára to buzí de. Ar tuáñra din niki hulda hulda ze dun hoito sor hín noóibo to. Tuáñra hámokar tara cíkiyóre ók, baade golti goríyóre ók, hámoka. Héndilla professional Rohingya mare nái. Beggíne gorí, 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 goríyóre professional boinné de. Hé, Allah boliyóre, tuáñrattún Rohingya koumor uore jongoli kanun loiyóre soli, mamala hínoré héndilla manage goríyóre ana foribó. Onorá direct cúrut tulí diyóre sañsibólla kucíc goródde gile, honótto mare no faribá, onorá báiyainde beggíne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.